Tres espectadores ligue o caso droga e te acompanha a entrevista do irmão muito com o entrevistador Miguel Falochai. Telespectadores Rádio no Televisão Timor-Leste. Eu Miguel Falochai. E o seguimento de 7 minutos da edição hoje. E tá se concentra ali com o caso do Nebeque Dadão. Sai ao consumo público. Relaciona o caso droga. Nebeque a parte do tribunal. Futi decisão. Ligue-se a medida de coação que tira o termo identidade a residência. E decisão idane hamusu pro no contra, tama balun dia decisão idane adequado e balun hate de kata decisão idane la adequado. Tama ne RTTL convida ona a baina kana intolu. Ida maka desa defensor senhor doutor Astaki Kalandiak. E RTTL mos bulu ona baina ka ida si parte sosial de civilnya e senhor doutor Zeluis Kalandiak. Kalandiak. E anemos a RTTL a convida ona itane baina ka ida. Zuen tu deida, nebe ke dadamos halau endi nish tu dukoma direitu nen. Ikalan dia ka. How koloka pergunta primeiro bahia doutor Astaki. Doutor, si. Decisão tribunal lebe ke fode tir bahia suspeitu na insia. Decisão ida nene hosi parte de fesu harane adekuadu kale. Obrigado. Pergunta si dani dia kateus. Iane san defesa, ia tempo na ba. Lebe foastens legal ba. Argiru sira e a carga tu pergunta se de encata tribunal fo decisão a tu ne despacho de vema que aplica mantém o tirno mos aplica medida coação de beca apresentação prólica tu refez ne hare kata ne justo ne defesa ne hare mas le la ta cada lamba ia é mas selo le li mos ba ministério público ne hare ba caso de ok doutor e tava falei a doutor a Zeles onde se você dá e tava nem ponto de vista bah decisão de beque o hein a defensor até que a ideia não é justo o se parte a sociedade não é sociedade civil não é ia claro que a tacne medidas coação significa aplicar la significa livre nem medidas coação é que a medida se deve que foi tir e a processo investigação só que a partir daí da la ruma haugare lacunas nem mos tamba lei e tinha lei combate tráfico droga no 2017 tuir haugare usi procurador aplica artigo da nebe que imputa artigo da nebe ba suspeito se nene usa fale artigo 12 agora investigação se dau lao alidia prova se dau suficiente e tare kata que momento sai a televisão equipa RTTL nos acompanha processo busca no capturação ba MSN kan dian sira comete tráfico se comete tráfico né artigo 7 nem bem nem moldura penal 5 a 15 quando 5 a 15 claro né tem que aplica pena prisão preventiva agora se ita imputa pena né basira artigo 12 se ne consume né nem 2 anos, 1 a 2 anos, né? Claro, né? Tem que aplicar. Mas só que a questão ainda, né? Lá na Roma, ou em São Jardim, lacunas em lei. Lacunas em lei, depois, segundo, nós, lá na Roma, nós, e tinha autor judiciário, Lili, Ministério Público, não, nós, juiz, aula, la questão a defensora, mas juiz, lá não compreende âmbito, com a circunstância, crime ainda, né? Crime ainda, né? Claro, ok, se te pedem se ira consume, se ira nular vítima. Que estão considerando se ira nular vítima, nemos interrogação bara. Se interrogação bara. Hanesan jovem ida nebe que saímos hanesan a geração ida bahian a itane país. O isso aí tá botando de ponto de vista bahia decisão nebe que a tribunal fote. Ok, hanesamos a jovem estudante acadêmico da mehau senti kata kini lah adekuado, tambah salah adekuado. Maybe ya parte dah tengah satisfas tambah decision juiznya lahiran decision selik matu asliu, porque itu no konstitusi prevé artikel 34 nomor 1 sekolah dana. So kita lalu satisfas tambah kasus nerasi kita tengah kata kasus dana extraordinary. Kasus dana keseru tepebes, husi 2009 kita aprova kodigu penal, to 2017 kita no kodigu penal rasik izizi parting kamu stalei nomor 2 var 2017. Quando vai combater actos ilícitos droga los que tiro los caso ser hanesane e tal bela aplicatir tamba sama kau dela bela aplicatir tamba medida kuasa unde pe dia ita tem que aplicar pena preventiva se wahira ita hatete kata provasnes
provas nene la ladung forte. Se provas nene ladung forte kerjar ke seiha provas nene kerjar ke iha. Se provas nene kuando la iha kerjar ke la iha. Se provas nene kuando se suficiente kerjar ke provas nene seiha. Tama se provas nene seiha aplika pena preventiva depois maka ita kontinua buka provas. Ita nene. Los duni kata ke decision tribunal futi nene futi dune artigo dozi. Dozi. Itu kata kita ni bangus kuliah dia yang idane tamasira konsumu deh. Model konsumu nene emang mau beri gak konsumu nene hasiran ini sana. I hawa keratus explica deh kalau mesum tante mau Luis o hanya kolega juventus dan bermaka cara sama tu apa perlu futur bau tu ni terminal hawa keratus dia deh. Ita tu kuliah kono bakas tahun dia funda agora dau ka kontesen. Prosesi da agora dau kuliah atraves usi primeiro interrogatorio. E ita ni artigo 73 kuliah kono bale. Tetu ten ka tene regra sidane. Tambo ida primeiro interrogatorio ne, ne so par depois a tu kuliah kono ba medida saida makatu bele serve aplica tempo ne ba iar girusir ne. Significa medida ne be forte ne forte. Tu difesa hane so in kuliah. Tu difesa ne hare e bazia ba ia artigo adesso in lio ia lei nomor 2 ia adesso ia manje in caso di tiro los ministro pubblico tem cuz artigo 7 non sa ma tem cuz artigo 12 ma se realidade di ia fase di investigação realidade di primeiro interrogatório tu irbe argir sir linea declaração ia artigo 12 ma ca tem che implementar artigo 12 tamba argir sir ne sir la saya nesa vere dorga consum besera ma sir consumi de ia tempo ne ba depois ia tenia lei nomor 2 I 2017, ene bani defini kona ma droga sir nene defini tuir nini ya grau nebe makia. Tahun grau ide nebe mak agora dau kar giru na insia komete grau ide nebe mak bele ba kategorikan ba ia artigo 12, 11 i artigo 26. Se artigo 11 o 12 o 26 si da prensa, con certeza tem que aplica medida coação nebe adequada nebe argiru nebe na insia nebe tem que prejão pre a manter inteiro ou a apresentação periódica. Para depois, reentrar o Ministério Público ou a Polícia, a investigar, que ele ande o tanto. Aí a oportunidade é o cara do dia. O problema não é processo de nele lá, o acoto ia agora dar. Nem a continuação, nem sei. Se ele faz a investigação. Ou seja, parte da sociedade é nem a ré. Antes, eu vou lhe agradar que, além de a lei, a raça e a lacunas, e a fraqueza, também imputa, será, condena, ou pena ba ema consumo ne kamante ves depois la ia medidas ba reparação se ta kule vítima maka tuir princípio de direitos humanos tem que ia reparação medidas de reparação será se ta re Indonésia ema será be que consumo nia tem que ba cumprir la medidas be tem que recupera fal nia condição ne primeiro segundo ne la segundo quando ba fraqueza ia processo ne rasi tamban sene entre sira na insia ne balu komite yang agak pena ida be hanesan sih. Se ida ne niya todang, niya todang. Anu sama juiz aplika vale ser how ya ne how re. Serak ke juiz rasik maka ignora buat ne ka prokurador rasik maka la promovi la dia angkat. Sira balu komite yang ne balu komite yang be sera aktu ne be ke hanesan ya. Senario ne kita konspirasi rumah. Hanya terus saya dari niar. Ya, idane mak loke dalam bahwa di depois publiko sera ekspresa sering insatisfação dan diskumfia katak ya dala rumah ya konspirasão. Jadi idane agora itarese to acompanha e ta acompanha ve a reação usi publiko meso usi ministro, ministro de justiça, ministério interior, no ser selo ekspresa sering insatisfação ba idane agora itare proceso legal lá, no, mas agora ni fraqueza ni nebe. Mas hau ya fraqueza ni rua. Ida yang Ministerio Público rasi, segundo ya juiz rasi. Juiz, sira la consegue descobre, kata, entre sira na insia, ne, sira comete tiona acto hanesan ya pasado. Kano ida ne, kano hasil proceso, ne todang, hamsam depois. Depois ita consider sira nular vítima. Ah, ida ne makuri lacunas ya lei, ne, ita kulia kano vítima in sentido sira. Será que sira ne, ema bosok mak maksira será que sira emana obriga maksira consumi agora sira lor sira ne osan rasi ho consciência ho poder so sabuat ne será que sira vítima e dane ma coin hau dian kare ki lei ya lei agora ele ne lacuna se le agora idane cabe pase ni responsável legislador sira
parlamento sino maka halule ini la forti se turlo sita quando se ita considera buat droga ne buat ida ne be mak amiasa bens public sera itenia mal ten ki hado husi buat ida be droga sene ne be mak halo itne recurso humano halo itne ema la desenvolve o dia tamba droga ne perturba itania itne funcionamento organ normal e depois la desempenha itne função hadiria okay. Haba fale academia esa nessa jovem academia cuida decisão ne be ke tribunal foti fotir baia suspetunesia turi tabot ni nyare ka tabot ni perspektiva bele gale bele fo perturba baia bele fo perturba sam baia sociedade tamba bele hala konti evidensia sira how atau tete kata kasu ida spesial tebes kasu ida nebe ma kasu droga ne kasu ida deke spesifiku tebes kasu de la merese atau aplikatir la merese mas atau aplika apresentasan peredika medida kuasa ida deke adekuado liu maka aplika prisão preventiva basira depois tribunal buka prova tribunal liusi liu proses liusi minister publiku buka prova sira tamba sama kau dia nune kasu de seru tebes ita aplikatir basira ita aplika preso ita aplika apresentasan periodika basira ita lahaten kata ku akhir kon argu di sirne kon fila se kon hau honesta sekar kon hau fila subar la konten tu prova serne ne ita kule konkreta kaus de seru ita ba aplikatir tamba sama kita ita se ita hatena kata provas ne sufisiente hela o provas ne ladun forte ita aplika prison preventiva basira depois minister publiko kontinua buka provas ida nemo adekuado doutor. Hanya sama si parte soven akademiko hatete kata se enquanto for detir bele fo perturba no proseso sirane bele la turbina corridor. Hanya sama defesa awas itu soven akademiko ni hanoi. Mas hau kuliah agora dau, hau kuliah kono balai, hala kuliah tuku kuliah turu emani akar ke le problem. Hau implementador lei, hau kuliah tuku kono balai, hau la os halu turu emani akar. Mas hau turu lei ni pemak iya. Hau mus aceito itu niakar. Preocupação nebe que jovem ini anoin, hamos preocupa, hamos hamos berdua preocupa ni orang sira, hamos lakuya ni sembuat ni, atau angko akontes itu ni rai. Mas jauh karat kuliah konapa? Lima kuliah, lima turiza. Hamos fila ani soin, hamos mau zé oin kuliah. Emas senior, ia parte asa emas hamos jurista itu, hamos karat kuliah. Mau ni mau zé oin kuliah dia kata, ia argir nanti siane balu komete ona. Mas ni itu ting precisa, siapa komete? Ne hetan julgado na bakazu ida negala. O ko se desconfia. Anto ita lebe lakuse e maida, sem ia decisão de claro. Atu ira nesan defesa re kata, la. E argiro na insia. Hava tu claramente para depois ita bele hetan, bot ne bema ki informação agora espalha, ne ne tenho claro. E ema barak ma ema de ota ma bot ni oa, ta ma ema ministro ni oa, família ema rico ni oa, anto lei hare ne pe ema kia, ma ka aplica ma ema boto ema rico la. Ne la. Lei nunca hari kona bade. Hanya semua hari dia separasi orang badan ya. Husi parte sosial dan sivil atau dia bele ya diskonfi ya konspirasi. Bele diskonfi ya konspirasi. Nih husi teori abe manusia ni hari. Masih reali dia ni memang implementa lei durante lorong ni ba. Aku sini tidak nela kontes. Tambah tribunal ini nabi sidang. Nih semua itu kuliah kona bade proses benar. Tapi itu kuliah kona bade regla sir ni memang ialah. Lalu ya prinsip requisito ya 183 kuri proses penal kuliah neba atau aplika prisão preventiva alguido sir ne tem que prinsip ne requisito ne foi embana ba la spirit ne cara le pro depois tem que haruka embana ba tamaret crime ne comete crime droga how was it oman jeni anu inde kata ne fraqueza o itene lei ne bema ke mahalu lei ne tamba nia lei ne kaman liu antau significa bela afeta fila falo futuro mai em hotu bela cara comete na fatina anessa mas ide nela culpa ba tribunal ba defensor ba ministro público ba advogado mas ide ne tem que vai avali parlamento me em sene me malu lei am implementa de será que captura usi autoridade o pose droga alega kata nia usa usi parte defensor alega kata nia usa ocasionalmente ou permanente tem que precisa argidu ne declaração ide tem que precisa rebot ne klea. Kuase dalam barat, ke Ministeri Publik Lori argu itu dia, nebe mak diskonfian, ne komete krimi droga, bay neba o ni ni alegasan, manten kata dia oya malay kontinuasan o permanente uzo obat dia ni. Macam korang fikir fila fali, tambah dia nebe mak ita persis hari di dia, ye tanya nasan udah ne, example, fon dia dok ye nansia kaptura, hal kaptura sama neba, masalah ia tes uring dia,
Lori det emba sira giru sira mai do sira komete krimi droga sira hetan sa sanser ne ya sira fati lori mai ne mas la ia provasi da turu ne kata mesmo droga ne ene ba mas sira sira kita lebe diskonfia kata ne uza tama la ia tes urin ida ke dian kata di argidu ne komete doni example let disculpa example let how se how komete krimi droga how lori droga tawi au niuma tawi au niuma emba eta informasaun si liur polisi mai kaptura how kaptura hau. Mesmo hau usa, mas kaptura hau baia polisi ne fati, foti deklarasa hau tu, la halu tes urin de mai hau, halu sam polisi bel dia kata dia hau konsumi droga idane. Hana sa hosi parte sosiedade ni hare. Ita hare ya senario ne beke ulu ka ekipa kriminal si parte RTTL tu irne ne, ya ne ba ita hatulu kata ne flagrante delito. Usi parte sosiedade ni hare msa hal. Ya flagrante delito ya claro dalam rumah frakeza ida husi tania investigasaun neman magnela la depois completa ho tes urin para atu verifica duni kata ni konsumu duni kalai mas agora kestaun ida ne turlos ita labele fokus ya ya ni konsumu kalai ni trafiko ni komete trafiko kalai ah evidensi satu do kata ya momento captura sa sanseri ya sirni lima agora e por siza precisa e o Ministério Público nemos juiz tu rosto nemos juiz tem que presumir que ata se relos apenas vítima ita tem que descobrir também ita to combate buat tira be será buat ser que estraga itri sociedade maka tribunal iha obrigação atu hakleang irane atu combate ne tu ros liu husi sirna insia e sirna insia tu historia ne be makau hawa kumpanya sirna insia ros kaere fatin ida sirna insia kaere fatin barbarak ne signifika redi ia nu sama oin dia aplika 183 ne ba kona ba medidas será be requisitos ba medidas kosa li liu alinea b ne li liu alinea b ne atu hauning tu ros ita tenke presumi katak sirna insia ne laos la osit consumo. Mas si renciane ia indicios envolvendo ia tráfico, ia tráfico na. Tamba nem bak precisa guni mai hau ne razão. Kare glei mak se fraco, mas rede tem que aplicamos artigo 7 horinune aplica prisão preventiva tamba ita tem que descobrir rede ne nebe. Agora processo ira ne lao, hare de tirane se vítima e depois ita la para, ita la hakleang atu descobre ready, maka ita makaburas, tribunal makaburas ela. Concorda kan? Saya mau kuanya dokter kuliah. Hau ane sama hau manze kuliah. Kazu ida nene kazu seru, kazu de seru tebes. Durante loro hira itu tak kompanya los kalai. Provas nega provas atau saudi flagrante delito los kalai. Ya artigo 219 kuliah kuanda flagrante delito, inclui artigo 218 rasi kuliah kuanda detenção flagrante delito. Caso nerasik detenção em flagrante delito los kalai depois lore primeiro interrogatório itare kata provas nene wahira kon ita kompani krimi publiko proses sumari proses urgente los kalai proses urgente medida kuasaun ne medida sidan be mato prevene parke autor ka arguino ne labelo continua pratica krimi tamane hanasa oi manje kulia atu kualifika liu kon ba caso ne atu justifica liu prova sototo dalandiak mane aplica artigo 7 Husi lei número 2/2017 no aplica medida coação de que dia clínica pena preventiva. Pena prisão, preventiva. Prisão preventiva e artigo 195 moldura da prisão preventiva é no bane e a número 2 alina A, alina B, alina C. Aplica e número. Ele pode nem mas ainda maxira la usa be artigo 7 anexo mita pode. Agora, questão ainda né? Anexo a gente doutor Rasekulia tamba. Itamos fila falo ministro público hoto. Tamba. Significa kata equipa conjunta de que foi na dauka ba halo captura samba ya be suspeito na insia ne ninia auto notícia de que sira encaminha ba ministério público makla la forte ganza prova so toto atvale conforme ter hano compreensão prova so toto atvale depende ba tribunal maka homologa prova so toto tribunal bele homologa ka prova so toto ne be maka wahira quando pente la presenta baia capici ka presenta baia ia processo sumario ne apresenta bai tribunal depois on bai tribunal la prova beli justifica ne ba idana ana sama se ita hare noticias se da ma ke un momento sayer de tel idane hatur momos kata emas arguido se comete ser infracción ba artigo 7 trafic trafic narrativo ne ba makmos ne vamos ya ne ba ya hatur evidence ne ba agora nu sama ba fale tribunal musufala artigo 12
ira nema kita mos persija questiona. Kita mos persija questiona, nu sama ia momento ia polisia actu ian auto nebe ma ia polisia ne sira sira comete traffico, ma be ba fali ia mister public sulver consumer. Ma be tuir informasaun nebe ka hetan, tuir informasaun nebe ka hetan. Ministeri Publik akuza luni presa pervetiva, lo sklei. Ah, presa pervetiva. So ke juiz maka depois aula tenes juiz considera un sa, maka depois considera falsira ne nurar vítima ba consumir. Se aurin vítima un sa sira ni osan rasik ni basosa buatne ni vítima, ni vítima un sa. Depois ni los descobre te fatinida. Husi fatinida ba fal fatinida fatin fal fal ser. Ne ia indicações makas ne rede traficante ou não? Mas não dias juiz lá ia. E ainda há o cara coloca a questão ainda mais baixa a sang a diretor baixa a sociedade civilnya. Ia governante, lilo ia ministro de justiça mas até te kata bele ita bele usa hutu ita nia lei ka artigo maybe haremos preocupação sociedade sirania. Sim, preocupação sociedade sirania. Sentido da justiça da público, sentido de justiça público e a consciência, sentido de justiça liliu, ni harai buat ne, compara com casos, caso anterior, caso julgada, magasera, se senti la justo. Ne povo ni a, povo ni a, sentido. Mas bem, o filho fala para caso, ou bem, vou atirar no beco, em, doutor está aqui colia, algo nem, ele nem mostrar vida, ne liliu os perspectivas de direitos humanos, perspectivas de direitos humanos, mesmo, algo harai, processo busca ou processo aprendizagem nemos e a irregularidade e a irregularidade luma tamanema ka aula tene será que ida nema kude halo kata evidências la forti mas depois se a procurador la usa ne hanesa bagagem para tu se aula hal tene mas be ida nemos lição aprendizagem ida lição aprendizagem na ba itne polícia serne primeiro mare se me competência a tu captura a tu halo busca isso polícia. Agora ia ouvir, né, operação conjunta, né, ilegal. Né, por que tem colher. E a lei que banda de inteligência, a tua captura. Né, e a lei que é explicitamente colher, né. E a lei que são aprendizagem. Serviço Nacional de Inteligência, não bela informa. Mas se é uma coisa bajalo, busca o ser, tem que polícia. Mas, no caso, a lei da Laruma, bela acontece, né. Mesmo, claro, o cara que nem lá ia mandato. Mas bem, se cara que comete flagrante delito, flagrante ni consumo hela caseira. Pois é, nem mas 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 ponto de vista da recomendação da baia parte competente para o caso droga nene ni implicações la belle foi negativa implicação negativa baia a juventude nebe que hanesan ita considera hanesan geração nasabne mai hau makidane ai hanesan jovem ainda que nebe mos preparar bai futuro mai hau makidane precisamente instituição hotu tem que serviço ser lilu instituição ser hanesan pentel. Tem que servir o zero. Mas prioridade liu alfandega. Tem que servir o zero. Tamba ser maka caso né, tamba Timor. Né Laos, mate clamar para depois. Tamba ser maka droga né, depende tamba Timor. Né Laos, mate clamar para depois, acceso tamba Laos kalai. Né, ita kulio kan ba serviço alfandega né, ita kulio kan ba serviço ya maritima né, ita kulio kan ba serviço ya aero, ita kulio kan ba serviço ya terrestre, ka fronteira né. Né serviço ser represa zero. Porque ita serviço obedece baraida né, ita tem que serviço fuan. Tem que serviço obedece a Itália, a pátria irane. Na bela serviço ao interesse do indivíduo, e que está destruindo a nação irane. Nela bela existe a nação. E obrigado, Barak, e da voz irane a tempo, neve disponibilidade mais preenciona a 6-7 minutos. E dala e datang, hau ato, obrigado, Barak. E hau Miguel Faluzai, hau entrega bai a estúdio. Hai, telespectadores atau hedan informasan aktuais no faktuais kita lua inskreva. No hanehan butang notifikasan, hodifo komentari no fahetutan, pamedia selu.